Anu sira Maharesi. Wénten punika Ida Sang Wiku sané dahat mautama. Tan anu kapingin nira. Nénten ja wénten punika katametan Ida punika. Kinatuanganing triloka. Punika mawinan kabaktinin olih jagat tigané. Rumantasaken petengning jenananing sarwa bawa. Ida sané mangruwatan punika kapetengan manahnyané. Anak Sang Satyawati. Ida punika wantah putran Ida Sang Parusujana. Patemuan lawan Begawan Parasara. Ida wantah parabian ring Begawan punika Parasara. Prasuta ri tengah nikang Kresna Dwipa. Ida wantah embas ring tengah Gili Selem punika. Bagawan Byasa ngaranin. Indik parab Ida tan ja sios wantah Begawan Byasa. Sira tesembahan. Ida sané patut kabaktinin titiang. Kamananing ulun majarakena saraning gawén nira aji. Sadurungé titiang prasida midartayang. Nihan kotamanira. Sapunika indik kautaman Ida. Kadianganing tasik lawan Gunung Himawan. Waluya sakadi padéwékan i pasih kaping kalih punika Gunung Mahaméruné. An kalian mas manik sarwa mulia. Sané sugih mas manik sakancan sané muli-muli. Mangkana ta sakuéh niking aji brata kata ginawén nira. Asapunika taler sakatah parwané kakaryaning antuk Ida. Antasakané utama rasa makadi rahasia jnana. Indik kaparipurnan kautaman dagingnyané minakadi kaurupan langit.